Sa. Rosa main apa? Apa itu namanya? Kucing. Coba dikeluarin mainannya, ada apa aja? Itu apa? Itu donat. Bagus. Ini apa ini? Ada apa lagi? Oh, itu kue ulang tahun. Ada lagi yang lain? Ada kucing. Oh, roti. Roti apa? Burger. Itu apa? Lemon. Banyak ya squishy-nya ya. Punya siapa itu kuisinya? Itu punya siapa? Punya kakak. Itu ada es krim ya? Coba lihat yang es krimnya. Wah, enak. Enak gak? Wah, banyak ya squishy-nya. Bagus-bagus. Di sini ada yang lagi anteng main squishy. Ada juga yang lagi nyiram. Rajin banget sih. Kenapa? Di mana bolanya? Awas licin. Apa itu? Taruh di box bolanya. Bolanya taruh di box. Jangan dipecahin bolanya. Bubble. Sini kita tuang ya. Apa itu, Sa? Apa itu? Hmm? Jangan dipecahin dong.